Halo, selamat pagi, siang, sore, malam, semoga Bapak, Ibu, adik, kakak, om, tante dalam keadaan sehat semua. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi merek obat panas batuk dan pilek. Oke, sebelum dimulai, yang belum subscribe jangan lupa subscribe dulu di channel obat dan khasiatnya. Tera F10 tablet mengandung zat aktif paracetamol, guaifenesin, penilpropanolamin HCl, dan klorfeniramin maleat. Obat ini digunakan untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, bersin-bersin dan hidung tersumbat yang disertai batuk. Obat yang kedua yaitu Paraflu. Indikasi Paraflu untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai batuk. Molekflu 10 kaplet mengandung paracetamol, penilpropanolamin, dan klorfeniramin maleat. Obat ini digunakan untuk mengatasi gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Selanjutnya Paratusin merupakan obat dengan kandungan noskapin, klorfeniramin maleat, gliseril guaiacolate, paracetamol, dan penilpropanolamin HCl. Paratusin digunakan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai batuk. Alpara kaplet merupakan obat batuk dan pereda flu dengan kandungan paracetamol, penilpropanolamin HCl, klorfeniramin maleat, dan dextrometorphan HBr. Dextrometorphan HBr sebagai antitusif yang bisa menekan refleks batuk. Paracetamol digunakan sebagai pereda demam dan sakit kepala. Penilpropanolamin HCl digunakan untuk mengobati gejala hidung tersumbat. Klorfeniramin maleat bekerja sebagai antihistamin atau anti alergi sehingga obat ini digunakan untuk mengatasi gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Arigatou.